maremehkan Maulud Nabi, mangecekan Maulid Nabi ko bid'ah, mangecekan Maulid Nabi ko bid'ah, mangecekan Maulid Nabi ko ndak dibuek Nabi, benar itu, Tongko, benar. Tapi anda madrasah, anda sanawiyah, bertugas menyelesaikan permasalahan ini, bertugas menyelesaikan masalah ini. Katakan kepadanya, katakan, Pak, Bu, Da, Jo, Uni, Cik Uniang, Cik Ajo, Bagindo, kamari ang den kecekan. Apo tu kiah kecek? Apo tu adiak kecek? Tadanga dek ambo uda mangecekan bid'ah Maulid Nabi. Iya, baa bid'ah, eh? Ma hadisnyo Nabi Maulid Nabi? Ma dalilnyo? Ma Qurannyo? Ma sagalo macam, eh? Ma ya, kan dalil itu bid'ah tu. Tak ado Nabi mambuek dibuek-buek, wak badoso besar, kecek. Katakan baik-baik. Eh, uda. Sabalun den lapuak uda, eh, danga kecek den lo. Beko kalau karengkang dah den. Iko negara awak panyakik, eh, Ibu. Andi, eh, daif. Ha, tu jadi, eh, leh. Dialu aja dek urang, leh. Tapi apa dasar anda memperingati Maulid Nabi? Dasarnya Quran, lo. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu tasli. Lai tadanga dek adiak? Semuanya lai tadanga dek awak? Wahai seluruh orang beriman, berbanyak-banyaklah mencintai Rasul dengan salawat. Allah saja, innallah wa malaikat, dan malaikat, Allah, malaikat bersalawat akan Nabi. Kenapa anda tidak? Kita lanjutkan. Yang pertama, bid'ah yang haram, ya. Urusan agama yang dikerjakan yang menghasilkan maksiat. Itu dia. Mana contohnya? Perayaan Tahun Baru Islam. Ndak ado dibuek Nabi ko, ndak. Awak buek, yaitunyo di Tanah Lapang, Lapang Bola Sungai Garinggiang, Kabupaten Padang Pariaman. Acara maundang artis-artis ibu kota. Sia awak undang, Ja? Ayu Ting Ting. Kanapa zaman dulu tu, dang, aduh, aduh. Ayu Ting Ting lo, dienyo gagah lah ya. Ting Ting tu. Aduh. Sia awak undang, Ja? Nike Ardila. Lah maningga. Ba, Michael Jackson. Lah mati. Iwan Fals. Lah tuo. Rhoma Irama. Lah talok deh main tu. Ah, sia awak undang, Tongko? Wak undang yaitunyo Misra Molai atau Salam malala juo, salam malala juo. Gadih palala. Ah, kan ado lagu tu ndak? Ado lagu di situ paja tu dulu, nan paliang tenar bana Malala, Gadih Palala. Tuh. Diundang malam peringatan Maulud Nabi, peringatan Tahun Baru Islam, Isra Mi'raj diadakan di lapangan bola Sungai Garinggiang, Kabupaten Padang Pariaman, dihadiri oleh artis-artis Saramolai. Oh, tibo je Saramolai tu dicaliak dek adiak-adiak awak aja. Wah. Kongko, apo kongko urang ko aja. Iya, inilah kebanggaan orang Minang dengan tukang saluang Inyiak Saramolai ko. Bangga awak urang Minang ko, ka Malaysia jo pai, ka Batam, ka Indonesia, ka Malaysia jo pai. Bangga kita. Nah, apa yang terjadi? Mabukan, pacaran, pegang-pegangan, bahkan yang paling serius lagi sampai perzinahan. Haramallah, man, kato Allah Ta'ala, siapa saja yang mendekatkan perbuatan zina ini, wala taqrabuz zina, wala taqrabuz zina, innahu fahisatan wasa'a sabila. Jangan kamu dekati. Pacaran dekat zina. WA juga. Hello. Ya, adik-adikku yang kucintai, Anda sebentar lagi akan menempuh alam ini. Apabila sudah Anda nikah ataupun belum nikah, hukumnya haram bercintaan dalam HP. Halo? Halo? Sabanta lai, Bang. Suami wak rumah je lah ya, kau tak lai. Dan dabiah pajauh sudah. Alah, pailah kia ka lapau aja. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Ma, Bang? Abang di simpang, ah? Marilah, Uda lah pai ko, ha. Lalu ka dapua lalu. Ka dapua lalu, ka jadah setan paja lah. Amuah kalian model tu nanti? Amuah kalian model tu? Siap kalian model tu? Allahu Akbar. Ingek sampai mati tu dia kecek-kecek ambo, tamasuak ambo sandiri. Muhammad Arif ba-WA beko jo istri urang lain, istri urang lain, haram hukumnya, haram hukumnya kalau Muhammad Arif ba-WA urang lain, tapi baru tadi tibo siko, ambo telepon urang rumah ambo, bia ambo samangaik ceramah. Halo, Ma. Ya. Apo ko, Ama lagi di pasa, kecek. Ah, anu, ah, mananyo ini, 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 ini. Akhirnyo nyo tibo siko. Tibo siko, langsung masuk ke hatiku. Tahukah Anda perkataan romantis dalam cinta itu? Saya ajarin kalian nanti kalau sudah suami dan istri mesti pakai. Kini jan pakai. Janji, Bu? Janji amuah kalian jan dipakai kini, ambo tunjuakan. Perkataan yang paling menyengat, yang paling menusuk jantung wanita dan laki-laki itu ada rahasianya sama saya. Tapi jangan pakai sekarang ya, pakainya nanti udah kawin. Janji? Janji? Oke, saya praktek. Halo, assalamualaikum. Di mana dia, Bang? Di mana dia? Di mana istriku? Di mana? Di mana? Kawak se-Indonesia, kawak di Jakarta tinggal. Mana? Ah, Bang, saya kan ada di hatimu. Dia kaget, kaget, "Loh, kamu kan di Jakarta, kok jawabannya di hatiku?" "Iya, kalau seandainya adik ini nggak ada di hati abang, ngapain abang bisa nelpon saya?" Iya, ya. Setelah saya pelintir, saya perhatikan di cek-cek sinonimnya, iya juga ini perkataannya. Di hatimu, benar kiranya, Bu. Karena ada di hatilah maka ditelepon. Jangan pakai sekarang, saya tidak rela. Kalau Anda yang pakai beko dalam WA, Anda haram hukumnya. Badoso sepanjang masa. Pakai bilo Anda sudah ijab kabul. Aku terima menikahi Nopia Kolo Pakiang dengan mahar sahalai lapiak sumbayang cabiak. Eh, kalau mahar tu, Dek, nanti ya, janganlah meniru-niru Islami-Islami yang tak berarti itu. Ambo caliak diak, eh. Sudah nikah, Ibu, maaf ni, Bu, ya, jangan tersinggung juga, ya. Sudah nikah, maharnyo seperangkat alat salat, sebuah Quran. Lah ampek anak, Ibu, atah tak ateh lemari tu, lah kuang. Sampai kini, apo? Oh, tu mahar awak dulu, mah. Karena guno itu, kiro itu pajangan. Apalah artinya? Mukena kalau untuk pajangan. Kada artinya itu, Bu. Untuk apa? Ah, apo mahar nan paling rancak, Tuangku? Yang paling mahar, yang paling rancak. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Aku terima nikahmu, Desi Ratnasari, Tungga Dewi, Putra Dewi, Cantik Dewi, Asli Dewi. Dengan mahar, Allahumma salli ala Sayyidina wa ala ali Sayyidina, dan pitih 1.000 matuih. Lambek jo ya, lambek jo kalian pulang nanti ka rumah istri kalian. Nan takana dek istri awak tu mahar. Allahumma salli ala Sayyidina. Nyo panggil kita dengan salawat, "Ya suamiku yang berada di Cirebon, ya suamiku yang berada di Kanada, ya suamiku yang lagi di Amerika, ya suamiku yang lagi di Sungai Ginggiang." Ya Nabi, salam alaik, ya Rasul, salam, barakaik Rasulullah, barakaik guru, barakaik syafaat, barakaik malaikat nan barampek, barakaik kebesaran la ilah, pulanglah suamimu baa. Lansuang sudah mandoa tu, tibo pulai rumah. Assalamualaikum, je. Alhamdulillahirabbil. Ilmu yang paling santiang tu dia. Nanti, jangan sekarang. Kini lo ang cuboan Cimanggis nya. Lah, adik-adikku yang kucintai, kita kembali baliak. Itu bid'ahnya namanya bid'ah yang